Tangpaleng. Brad, kita ni Boss Berto na may tisim naging may tikaway na. Basta lumabang kagawa data. Anong mo na ibaga? Itang mantaisom nanay. Mayat nga talaga ti Adukachat na. Ado ti pagpilyan. Kaya musong bata ko, noon ni nagdurugong puso, no ay kakarne, unay dadji beach. Yung na may suman, no da video call na, tanong makita kisuda. May madida nga takayat nga ka video call da. Pau, daradya man ni Brads ko na. Bisin sa amon daga chicks nga kachat na na. Sa bali talaga ti chick boy. Hoy Brad, sino man nata kachat mo? Nagdurugong puso mo na no, ikakarnay. Wow, baka igdarji bet. Nakigtutak pa Brad. Kapiyadat ti ka ba na yun? Pasulput-sulput ka. O ang gamin marami di balay Brad. Kaya mo di pangkanta ni Karsada. Sala ka kinagkanta. Ay, niya pinagkunam kanya Brad, muruyap. Kinyapay ko ma. Samantarupam na eh. Dula amin ti amom. Panay samot chat yun na nagdurugong puso Brad. Brad, naglagor pampansinin ka. Na yung padatsyat na. Nice. Paisaw. Joke lang. Yung kanahin ko mula tawagan suna. Mading lok ko na dyan, itanano sa aji Brad. Wen, amo ka jay. Ewan gayang Brad, nga nga nileksyonan na. Bagam hindi, lumabang ka nga kagawad. Kayat Brad, lakaya ko. May bayam na tagi yung bingitan. Sa bagay Brad, baka madim malpas ti tormaw. Nung mga baka, baka lakay kamutay. Pinya pinagkunang kanyak, nabita nga matayain. Nay, awan imbaga nga kasjay, sika nang ibaga ta. Ata ka manayin, luko na manayin. Maduda nga tamot nga glalabang kagawad Brad. Ya lang amaw, lumabang ka kumamay. Jak kayat, baka maabaka. Hindi ka pa'y limablaban, maabakan. Padasin mo't ah. Maabaka, kinjak mo't man nangisom nga tao. Sige ka now. Brad, dapat no lumabang ka, isom ka nga isom. Asano mo nga na ibaga ata? Pansin ng Brad, no da masabat mo, inusiman na ka. Sigurado, lumaban na jay. Asano mo tagi jay guseng? Kaya nakaisim dalat tagi jay, lumaban daga raw. Agtal na ka mo Brad, adula amin tamong. Ni, mayat tayo isim mo ah. Lumabang kan sa ah. Ay, na may tiisom ka. Apaw, nagado ti bibi mong paray. Saktaw. Panagkampanya tatan, ado ti papulutan mo. Pare, lalay nga talaga tagkampanyan, tamanga baka kaon. Sigurado paray. Dagita, maibus dagita. Di bali maibus sa kita pare, basta mga bakak, ag number 1 na. Kaya ay baka ngayon. Nalukmagan, nailako maon. Kaya nalukmugan na pare, impakitak pa iti haintin, nga nga ni karod malakon. Apaw, talaga mo't ah. Pay sumsan ah paray. Wana pare, tamaday yung ibagbaga nga aglaster nga kagawa doon. Nakababain mo. Apay madi ka mo't napandi na minsan di balayan paray. Una no gumatang ka ti arak, taginom ta. Ayun gayam ya pare, nalipata ka dyan. Pay mo't nalipatan paray. Naabakak kami na ipinustami kini Pram, so nga naibusay kwartak. Atati kung kunakong kahit naluko da ka manain. Madimot siguro, tanalaing ngamin nga agpugto ni Pram. Ha! Niluko da ka digijay. Kaya apay ngamin tasurwan nak pare. Kada nagarod nila kay palang jay. Wan, suna nga rod tiri-pirime. Awan manenggaro din paray. Naluko da ka manain. Panay nga rod tikod-kod ti ulo na nila kay palang. Taado ka no tikuto na. Talaga na talaga paray. Panay ka no kod-kod ginti saka na, tada ka rin danum na. Tapos ginti singi na, adda ka no tikurad na. Jakam mo kanya paray. Manugarod tinabak kanyam. Kayang bayad ni Franz kanya nga sa nga ribaw, naabak mo lang. Mutalang kanto magawin paray. Amom lang garod na mangluluko da gajayan. Ewan gayam, sinusuruan na kanila kay palang tikaratain. Wan pare, nalpasan. Mayat garod da yun sursuro na. Baka linuko da ka manain. Wan pare, mayat Astine. Tanang ka! Nagsakay! Tanang ka!
ko. Atatin sursuro da kanyam, mabitak mo ta imam. Kastoy mat kano ti karate tatan. Tapos inikandak pa iti certificate. Ke an mo magarday certificate. Ke ipalaminit kun to pare. Tadan to'y display di balay may. Kasjay lang, display pay. Saka magamit kun tumo lang ay karate. Nga pang self-defense. No mga baka nga kagawad. Gamitan mata na karatay. Kuwen pare. Tano adagwalwala. Karatsyek isuda. Tangaro din nagkampanyan, kadwang ka. Apay tatan paray nang rugain. Kuwan, di namin sampay na Domingo. Dim amaw, si katilumablaban na kagawad. Ay wang gayam ya pare. Nalipatak. Agure ka ta panak pagsukat. Madin pare, kastamon. Na may mayat mat pare no napintas ti badok nga kampanya. May mayt pare, no may pakita, no sino ka talaga. Ken pakita man tayo si Mang. Kastinay. Kastaman. Nice. Amin na masabak mo pre, isimam. Ken amin na lumabas na sakay. Kawayam. Siguro pare, intan. Sana all. Taling talaga ni Boss Berto ya, Brad. Apay mo nga na ibagamata. Namatiki di karate ngayon sursuro ta kanyanan. Supay kin ay pinugtuan, di pa'y nakahalata. Naabak tulay kwarta na. Naalata mo lang, itag sangaribo tang bayag kanya na. Alright. Yes ba? Apay kanino mo turato ya paharang-harang ti pagnaan. Oo. Pre, parji dala kay palang nay. Ayun niya. Niya nga tano kampanya antay suda. Madain, baka madida ka mo lang ibutos. Haman, sayang mo lang aji duwa nga butos no maalak isuda. Nice. Baka lukunda ka man dagitan. Nya laki din. Intan. Nay, taisin mo garaw, isaganam. Wen, amo ka diyan. Tangpalang. Brad, kita ni Boss Berto na may tisim naging may tikaway na. Basta lumabang kagawa data. Ano mo na ibaga? Tang manta isom nanay. Isom pinumablabang kagawa. Kasi ka na? Damagin taman? Wen, damagam. Ngam, pustahan ta. Oh, Boss Berto, pasyar ka mo. Umay kayo kumakumpanyaan, talawablaban ang amin nga kagawad. Kung akong kahit, nangabaka ka, pamerindahin na damdama. Naglaing ka, kabisado ma. Kasta-kasta nga isam, kabisadaw. Kasi Boss Berto, anayon ka sa lumablaban nga kagawad ah. Iso nga rod lakay. May kapamilo ato nga lalabang kong ke panay mo ti abak ko. Apay nga ta. Hindi last term mo gartatan boss. Ke kanayon da nga ibaga kanya kata. Apay agpaisyo yata last term. Woy, nagpaiso ata. Graduate ka no kan. Tan tan tatan. Tan tan tatan. Baka with honor pa ino kata, Brad. Agpal na kayo man. Lalay nga tagkampanya tatan. Ato garti kwartam, boss Berto. Kinadugar ti Biben. One France. Lakay palang. Insagana dagitan. Kan na kami mong garti pang inom, boss Berto. Pinbibi nga pulutan kan. Awam manin, nadali daman natin imot talang na kumpare ka. Sige, nagsubliak. Ikang kayong tao. Wait, checks pa. May takta ko man makain inom kami ni Brad Scone. Awang garod ti dalakid to. Basta urahin nyo. Ikang kayong tao. Nay, orayam mo di ta kay butos no ka. Sayang mo lang ati duwa nga butos mo. Awang problema jay. Nay, ibutos daktaw. Ang kamay. Uy, nibutos na kanto. Sige, crowd. Boss Berto. Ikan na kami lang sagsangaribo kami ni Brad Scone. Sige, in kami. Uy, tasigurado nga ibutos na ka. Single boot pa. Nay, aguyot kan samot ng Brad. Sungarod, Brad. Intagarod di ili Brad, tenta gumatang agas mo. Nyangagas, Brad. Eh di Ruby, Tusin. Tan,